Jakiegoś mnie te małpki zainspirowały, albo Tam nawet o 1,5-litrowej małpce mleko usłyszeliśmy, też co już pamiętam. jest Także osiągnięciem. myślę, że w Senacie jesteśmy wszyscy, pamiętamy tą sytuację, ale proszę mi powiedzieć, jakie argumenty miały te małe sklepy, oprócz ekonomicznych, bo ja rozumiem, że zorganizowanie miejsca zbiórki czy miejsca kaucyjnego jest dosyć trudne, ale no to my bez tego nie możemy w ogóle dalej funkcjonować, bo pani mówi, że to na pewno nad rozszerzeniem będziecie pracować, ale jakie argumenty miały te małe sklepy, oprócz ekonomicznych, że nie chcą tego robić? Oprócz tego argumentu ekonomicznego, przede wszystkim logistyczne, bo małe sklepy bardzo mocno mówiły, że nie dadzą sobie rady z tak dużą ilością odpadów, bo to są ciężkie odpady. I to są ciężkie i objętościowe. I to był główny argument. Dziękuję bardzo. Pani minister.